Ji̱ nyaŋ malɛ. Canɛ min share ba malɛ guam tɔ. Manɛ share bi ni kɔn wä mi jɛ kɛn content. Yeah, ba dee yɛn share yɛn ɛ kɔŋ tɛ. So, bi gɔr yɛ ta cɛ rɔ ku pal piny, cɛ jiɛn gua ta thin, mɛ nan ruacɛ kɛ piath alɔŋ nin kɛ te police ni cuŋ lip kɛnɛ. Kɛ dee report in ci rɔ lar kɛ ta ci rɔ lar kɛ jɛ dee kam kɛ. So, gɔr jɛ nɛnɛ dɔŋ cɛn bi lɛl, cɛn bi jɛn video mɛ, ba lɛl am cɛk cɛk. But walɛ I will try to break my silence because ca ɣɔn alɔŋ bä biɛt kɛ guam ci bɛr kɛ tin dial tuɔɔk. Ka ti lɛ rɔdiɛn. But I feel like nɛnɛ dee biɛt cɛnɛ dee go dee la na ko once ci mi la problem mi dɔŋ dee tuɔɔk kɛ ji̱ mi la diɛ na. La na diɛɛr kä la na moc ciaŋ mi bɛc bɛc. La gua ji̱n wut bä bi ŋuak lɛ rut bi lɛ biɛt biɛt bi kä ŋa̱c lɛ ji̱n nɛn bi kɛ biɛt. But nɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛ wathin walɛ go̱o̱rɛ jɛ ba lat jɛ kɛ ta̱a̱ lɛt rɔɔdɛ kɛ jɛ. Kɛn stem di ca naŋ kä nɔmɔ kɛn diaal. Te nuɔ̱ɔ̱ri te kɛn te thin. Nɛy ti ŋa̱cä. Level ci na cop thin kɔn nɛn dee moc kɛ riɛk. Nɛy ti lɛ cual bär. La mɛ nam mɛ cɛ ker kɛ nɔŋ. Cɛ thulbil ca jek raar kä parking lot. La thulbil ca park rɛc kan park raar kä parking lot. Thulbil a duŋ Minnesota kä mi car kä ci ca ŋa la tëë kä parking lot. Kɛn park wala thulbil la kɛn park thin. Tekɛn cuŋ a baŋ. Ci kɛn bä raar thulbil tekɛ nɛn di car kɛ low. Nhiam dɛ mɛn jɔkdɛ. Mɛ cä kɛn raar cä thulbil, ca thulbil a kam raar rɛc, rɛc garage. Cä ka̱a̱c raar cä thulbil ca dee waru. Cä jiɛn cä wä rɛy thulbil. Mɛ cä tɛt piny ni ci kɛ rɔɔd in guin. Ci kɛn ben, ci kɛn a guɔ̱ɔ̱r. Kɛ i̱ cuk kä car rɔɔd ni. Mɛ la ja̱ ŋi̱ci thulbil nɛnɛ guur, guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Ŋi̱ci thulbil ci go̱o̱r nɛnɛ ŋi̱ci guur ni wal ci guur ci biɛ bäl. Mɛ ci thulbil ca bäl, cu thulbil dɔŋ cɛ kɔɔr mɛn ca bäl cu nyɔk bal nyɔk cu ben kɔɔr. Cu kɛn wä guɔ̱ɔ̱r almost gua̱a̱th ta̱thi̱n kɛnɛ Walmart, kɛnɛ gua̱a̱th wä nɛy gua̱a̱th kɔk thi̱n mi wa thuk wä thi̱n. It's almost, di lar, ta 7 minute wala 8 minute kɛ thulbil. All this time kɛ lo̱k guur kɛn. Mɛ thulbil bäl, bi kɛn thulbil kɛ bäl. Mi bi thulbil bäl, bi kɛn thulbil dɔŋ nyɔk bal. Mɛ mɛn ci kɛn, cä cop kä parking lot, cä thulbil ca park. Cä thulbil kui̱ ŋot tëë kɔɔrɛ. Kä jiɛn ni cäŋ ni gua̱a̱th ta̱thi̱n. Cä mɛth a duec a wä nɛy ti dee kɛn guɔ̱ɔ̱r guur kɛn nɛmɛ nan. Kä mɛ thulbil bäl bi kɛn ben kɔɔrɛ. Dee kula nɛy ti tetdɛ. Cä guɛy jɛ thilɛ, cä nu guic jɛ nɛnɛ, cä expect nɛn dee ka dhɔl bär. So, mɛ cä cop. Mɛ cä thulbil a kap cuɔ̱ŋ, cukɛ cuɔ̱ŋ nan. Kɛn a go̱r bi kɛn ŋal ben. Kɛ Walmart guɛc jɛ ni rɔɔdɛ. Wëë kɛ ben wä nak kɛ wä, wëë kɛ ben wä nak kɛ wä. Thilɛ wëë mi dee ran duɔl ŋal lat kɛ jɛ. Duɔ̱p bi dee kɛn duɔl lat kɛ jɛ, daa jɛn wuɔth car mi jɛn nɛy kɛ jɛ, mi ci kɛr car kɛ, dɔŋ dee kɛn action lat. Cäŋ bɛr kɛn ran dee kɛr bar. Dɔŋ jɛn nɔmɔ dee kɛn lat. Man mi kɛn guic cɛ thil access kɔ ben nɛy diaal gua̱cna, cukɛ tɛr thulbil yɛn kɛn kɛ bä raar. Wä dee rɛy thulbil, wä dee rɛy Walmart, la dee wä rɛy Walmart, cä cuɔ̱ŋ. Ca mɛth ca duec ca wä nɛy tiɛn. Ci kɛn thulbil ci kɛn mɛn park la ŋɔl la te driver gua la gɛr nyur thil mi gɛr thulbil. Ci kɛn cuɔ̱ŋ kui̱c dɔm. Cikɛ ben park kui̱c dɔm. So ci kɛn bä raar rɛy thulbil. Kä ci kɛn wä rɛy. Kä ci kɛn jiɛn. Cä thulbil ŋa̱t cu kam raar. Kɛ la ji̱n a report nɔ mi ti ram go̱r yɛ. Cä kum cu yɔt kä. Mɛ police ni yɔt kä mɛ. Right away cu police ni ben. Wec da city mi tɔt lɔŋ mi cɔal Fargo. Dɔŋ ŋäc ram te kä US dee ŋa̱c. Kuɛ. Kɛn police ni jiɛn almost in 3, 2 minutes ci police ni cop. Ci kɛn ci puɔn cuɛ gɛk. Ɛnɔ. Cakɛ tiɛt kɛ thulbil. Mi ci kɛn ŋa̱c nɛn ta̱c ci jäŋ kɛ telephone lɔŋ ci kɛn diw nɛn dɔŋ dee ruac nɛn kɛ police. Kɔn na mɔ kɛn kɔk, mɔ kɔk ni kɛn däk lɛ bä raar Ethiopia däk wä kä jɛn wä man wä ni dial thin kɛn kɛ bä raar. Mi ci kɛn police nɛn bek kä jɛn jiɛn yɛn nyɔk thil bil. Cua police cu jiök nɛn jɛn thil bil mi. Jɛn wä police kɔr yɛn ca thil bil yɛn cu kap cuɔ̱ŋ. Mi ya kap cuɔ̱ŋ ya cikɛ bä raar thil bil. Ci mɛn diɛw cikɛ ben la thok ci kɛn dhɔl bär dhɔl bä da̱r. Kar bi cek cek kar bär. Right away. Mɛ ca investigate mɛ ca kɛ thiec. Ci police jiök nɛnɛ. Ŋu bi yɛn bä lɛl cia ran guɔr kɛ almost kɛ 3, 4 mile away. Ŋu lɛl yɛn. Ɛ kɔn bä nɛ wi̱c mi dɔŋ. Thil bil yɛn fak plate yɛn, plate yɛn ŋa̱t ɛ Minnesota. Ɛ kɔn bä nɛ kɛ Minnesota ti ram yɛn ben guil ŋa̱c bi yɛn ben guil dämanda mɛda. Ok, kä ŋu cia wä mi wä kɔŋ ni yɛn kɛ duɔr ŋu kɛn yɛn kɔk bia rɔn bɛ kɛn cia rɔn rit. Ŋu kɛn yɛn rɔ rɛc jam bia cia rin rɔdun kɛn yɛn kɛ rat thil biɛl ŋu. Ɛ tem ci ruec. So ci police ci guic wä nɛnɛ titi kɛn ɛ ti tem mi go̱r lät kɛn. Ci kɛn ci ruac kɛ gäkä. Ci kɛn mɛn dee kɛn mɛn dee guic kɛ wä nɛn dee kɛn ɛ ti dee kɛn lät kä duɔr ci kɛn cu thikɛ. Cakɛ cu la district line nɛ ti kɛn ɛ ti nɛ problem kɛ bɛk wä. Nɛ kɛn nɛ kɔk duɔmɛ kɛ duɔmɛ kɛ duɔmɛ nɛnɛ. So tak problem kɔ la nyin kɛn loc. So go̱r kɛn dee kɛn lät kɛ riɛk nɛ mɛ mi ci kɛn la ni wal ci kɛn document kɛ post ci kɛn address post ci kɛn nɛ mɛ lɛl. Cɛ kɛ nyuɔth proof ni kɛ ti cakɛ. A guam cakɛ jiök cia bä jiɛn. Ta investigation ku lɛl. Mɛ go̱r ruac thin walɛ. Kam ruac thin ci first time mɔ bikɛ tuɔk ti ci rɛ tɛ. Ɔ bi ti ci rɛ ti bikɛ rɔdiɛn lat kɛ kui̱dɛ. Ba nhɔakä jɛ ba lar yɛ ko̱n ni. Dhɔr ɛ ta̱thi̱n mëë ca ŋa̱c ni ca gɛr cä ben dhɔr mi dɔ̱ŋ. La dhɔr mëë te ca nyɔk nyuɔth nyɔk kɛn i̱ nyuɔth kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn i̱ di qualify kɛ kui̱din kɛ ŋa̱ni kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Diɛɛrɛ kɛ kui̱du ko̱n ni dämuɔr nyimuɔr muɔr kɔ ca bi näk. I just give you the information thil mi jɛ kä thi̱n cäŋ kɛl. And you want me kɔ dee näk kiɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. So I feel bad. Ci lɔcdä jiɛk alɔŋ. Kɛ do̱r cual i̱ nuɔr. The reason why cɛ riɛk dee cɛ ya ŋäcɛ cäŋ dee kɔn te differences kɔn ci dee nhɔk nɛnɛ ŋu ciɛ näk la ji̱n. Instead of nhɔk nɔ nɛnɛ bi ram mi la jɔr mi kun al te tɛr kɛ jɛ bɛ action bɛ lat jɛn bi guat ta̱thi̱n bi ben nyuɔth. Ɛn cɛ kuath gɛr. Mɛ gɛr cieŋ ci kɛn guat ta̱thi̱n ca ŋa̱c. Mɛni duɔl kɛn lat kɛn ŋäc kɛn mɛni cieŋ ŋäc kɛn mɛni wunith. A jɛn ɛ gɛr cieŋ cieŋ mɛ cieŋ mi jadid. Kä cieŋ mɛ ŋäc a nuɔrɛ kɛ rɔdiɛn. Kuecä kɛ trust ŋa̱th kɛ kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ ŋa̱th jɛ kɛ jɛ ŋa̱th jɛ wunɛ thil mi dee kɛn lät kɛ. Kam kɛ ni kɛ information in dhɔra. Kono nyuɔth ni jɛ wunɛ nɛ walɛ ca go̱rɛ bɛ ila duɔr ko. Nɛ ti ci romɛ kɛ kuan ti ŋuan mɛ ci romɛ kɛ Minneapolis wa kuan dhɔr buny ko ŋic kɛn la kumɛ di ŋal cɔlɛ buny. Thil mi ci kɛn ɛ lɛl ci ni kueth ci kueth ni nɛ ci ni loc jɔk kan mi lat yɛ kan mi ben kɛ video kɛ jɛ ba bä lat ni nɛ mi ci tuɔk jɛ jɛ nɛ. But mi kual go̱o̱r lar yɛ nɛ. Now I'm safe. Okay, gua investigation ja weni. So ca kɛ pol ni ci kɛn bi jiɛn. Ca kɛ naŋ kɛ Monday. Bɛ yɛ luɔc update ci ni lat ɔn kɛ ta̱a̱ ca kɛ jɛ kɛ jɛ. Ta̱a̱ ca kɛ thol kɛ jɛ pol ni jɛl kɛn kɛ mac kɛ mac jɛl kɛ jɛ mac mi ca register ɛn ran dee tɛ mac cäŋ ɛn dee kɔk kɛ mac. Kɛ dee gɔ̱r piny America kɛ lo̱c jɛn ta̱a̱ tɛ kɛ jɛ. So cɛn dee lar ni ni mac ɛmɔ kɔk kɛn kɛ kui̱dä. Mi lar jɛn ɔ daa kac dee kɛ tekɛ mac mi la duni mi däŋ dee kɛn gaŋ rɔɔdiɛn kɛ jɛ. But mɛ a jek kɛ puɔ̱nydiɛn min jel kɛ kɛ mac. Thil mi dɔ̱ŋ mi a jek puɔ̱nydiɛn. Mi kan mac kan kulɛ gua̱r piny ni la thil kan register thil license. Dɔ̱ŋ dee kul diw ni okay jel kɛn kɛ mac mi thil license go̱r kɛn bi kɛn moc riɛk. But ɣän ni kɛ bär. Yes. They do that intentionally. Ɛn ca bi kneel down ko nɛnɛ kua threat ko bä ba näk ko nɛnɛ tim bi kɛn lɛl kiɛ ti action go̱r kɛn bi kɛn lɛl kɛ kui̱dä iko bä dual. Bä fi sumal fara. So ba nyɔk lɛt kɛ kɛn bär kɛ bi kɛn lɛl. Lɛ nan te Malik tani tini ca cir Malik tani lɛl bɛ tɛlɛ nan te Minnesota mi tini ri sɔwc. Mak bɛ Magdal bɛ Mas Farare anen lɛ Magdal mi tadil gutnagir Al Fara. Yɛ fɛt lä ki ti gäl lä nyal, yɛ fɛt lä ki ci Nuɔr ma kimɛ dan. Ɛn ɛn gäl lä, dɛ gɛn an lel an Nuɔr i̱ wä dan. Al fara. Mani mal fara cu. Zima lelem. Yene isbi magdalis ka koma cu du resnum mawra. Ane demo yen nagar sila daraga cu bir kafla cu lamanim kafla cu million dollar bit kaflim rasu. Ma ki gedel bele mi ta dergo nagar. Yen nagar. Ane de batalan. Ane demo. Nante be mi ta dergut nagar le minen mi ta sfarari. Ane mak bi China. Ane kama tawsun ta meteno. Ano arata nya mete ilmo lano. Banda arata medust nanten de zin askara kerkut. Alfarachu. Lemin nanten mitadergut nagar kifatna. Magdal mukara, masfarara, nigdalo, tumotale, ndezi ndezi. Alfa. So jɛn go̱o̱rä bä larɛ. Liŋ kɛn wal ci kɛn liŋ thɛl mi naŋ thɛn ma go̱o̱rä nyuɔth ɛ yɛn nuɔrɛ yɛn nɛ di nyuɔth dhɔrä kiɛ nyuɔth kɔ ba mɛ kɛ riɛk. Just lɛl tekɛ lɔc kɔn ci tɛn kɔn tɛr kɔn jɛ. Thɛlɛ feeling kɛ ji̱ nɛnɛ dɔŋ di ji̱ moc kɛ riɛk, thɛlɛ feeling kɛ ji̱ nɛnɛ lo̱k kɛ ji̱, thɛlɛ feeling kɛ ji̱ nɛnɛ ji̱ nak kɛ ram mi dɔŋ. Differences kɔn ji̱, differences kɔn ji̱ rundɛ kɔn lat kɔn jɛ. Man mi jɔɔcɛ ko̱n nɛnɛ differences an kɔn ji̱ bi nhɔk ba moc riɛk ram mi dɔŋ. Nyuɔth gua̱a̱th ta̱thi̱n thop yɛn kɛ manipulate thop biɛlä. I feel like nɛnɛ ti kɛ problem tɔt, which is thili thiec dhɔrun. Thili willing ko̱n nɛnɛ bi dhɔrun biɛ nhɔk. Ko ma lɛl mɛnɛ cɛn lɛl kɛ kui̱dä. A kui̱dan kɔn dial. Mi jɔɔc kɔn nɛnɛ jɛ kɛ information ni kɛn kamɛ kɔn ŋu jiɛk thin. Ŋu cɛ lɛl kɛ yɛ ma. Ŋu cɛ lɛl kɛ yɛ mi jiɛk lɛn mɛnɛ la thuɔk la yɛn dam la dhɔrä la jɛ wa nyuɔth ni. Ŋu cɛ lɛl kɛ jɛ mi jiɛk lɔŋ. Dɛn wä nɛnɛ kamɛ ni information ni community. Ŋa cɛ mɛn kuɛth kɛ media mi cɛ mɛn bɛ raar gua ba mɛn kuɛth kɛ cɛ ben kuɛth ben jiɛk tinɛ tinɛ. Walɛ mi kan action ŋal naŋ. Dɔŋ cɛn dee te kɛl kɛ yɛ walɛ. But thank God ci Kuoth na luäk thilɛ mi ci tuɔɔk. But mi go̱o̱rɛ lar ji̱ ram mɔ. Ciɛ bi kneel down kiɛ ciɛ mi bi lɛt kä kiɛ thil mi bi tuɔɔk kä kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ kɛ maŋ mi duac kɛ dual kɛ ɣöö cɛ bi ruac cɛ thil mi bi thok. Kiɛ thil lɛr cɛ ciɛ man bi moc lɛr bi ruac 24/7. Nɛ guni bär mi go̱o̱r kɛn lɛt kɛn action nɛ kɛn, we are go ahead, do whatever you want. Mi ci go̱o̱r lɛ di lɛ nɛ but ca bi kneel down cin bi dual kɛ ɣöö nɛnɛ kui̱ asfararu jak yɛ kɛ ɣöö bä dual kɛ ji̱ kɛ bä dual kɛ ŋa̱ ba kulɛ wä mak cɛ bi ruac cɛ duɔr bi thop cɛ family dɛ bi la duɔr. Cɛ bi tuɔk. A diɛɛr ji̱n kɛ community du do̱ru la ji̱n ma nak kɛn cieŋ wɛr kɛn cieŋ dɛr. Ma te thin wi̱c jɔk gil odiɛn cieŋ ruacɛ kɛ wä nuɛrɛ nak kɛn cieŋ wɛr kɛn cieŋ dɛr. Thil mi ci min tuɔk. But thilɛ ŋu. Jɛn go̱rɛ bä lar yɛ. Gɔw kɔn. Ran mi jiɛŋ thil mi cɛ la ni ciaŋ cieŋ wur kɔrɛ di thil mi la ya jɛk. So yɛn community ci wur kɔr mi ciɛ duecɛ kä mi accident ci tuɔk kä min information ci a go̱r bia liŋ kä jɛn ta̱a̱ cɛ tuɔk jɛn dämɔ. Now the investigation ŋuɔdɛ is going on. Mi ci rɔ lar kɛ liwänä, bä yɛ wä mi pay update. Thil mi bi tuɔk. Jɛn go̱rɛ bä lat yɛ mi ciɛn mɔ bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛ bia tekɛ mal. Ni ca jɛ.